with the shape of you. Assalamualaikum teman-teman. Duduknya kami di sini. Kami mau bikin video. Videonya itu tugas sekolah sih ya. Tugas sekolah. Cuma bebas kontennya. Jadi kita di sini milih konten challenge. Oh ya, ngomong-ngomong kita belum kenalan nih. Perkenalkan, nama gue Nada. Nama gue Nabila. Gue sama dia tuh satu kelas gitu kan. Kita dari sekolah SMK Negeri 9. Nah, kita bakal bikin video yang udah diomongin tadi. Ya, oke. Kalau kalian kepo, tonton videonya sampai habis. Oke? Siap. Nah, sebelum kita mulai challenge-nya, kita mau belanja dulu ya. Kita mau belanja dulu, mau beli apa? Bukan peralatan, bukan sih, bahannya ya, gitu kan. Yang bakal kita gunain buat challenge-nya. Ya. Tuh. Ikutin. Enggak ikutin. Sampai di tempatnya nih. Tempatnya kita ada di kalian tahu lah, yang PKL di sini tahu pasti. Nah, kita bakal beli bahan-bahannya di supermarket sini. Ikutin terus ya. Silau dong. Guys, dia mundur-mundur, kita lagi ngantri nih guys. Ini totalnya guys, ini totalnya. Tadi kan kita udah belanja kita ya. Sekarang kita udah sampai rumah. Ya, kita mau ngasih tahu kalian kita mau challenge apa. 3, 2, 1. Kita mau challenge ini. Ini kan keluaran baru juga kan ya. Kita tuh belum tahu ini pedas atau enggak. Jadi kita mau coba challenge ini, satu orang makan 2. Terus ditambah bon cabe juga. Yang kalah bakal ada hukumannya. Ya, bon cabenya level 30. 30 guys, bukan 20. 30 ya, bukan 15. 30. Oke. Nah, jadi sebelum kita mulai challenge ini, kan ini kan mie ya, nggak mau. Jadi harus dimasak dulu. Nggak mungkin dong mie polos. Jadi kalian harus tetap tonton sampai habis, oke? Jangan kemana-mana, ikutin terus, oke? Siap. Nah, ini udah matang. Ini juga udah dikasih bon cabe sama kita. Oh ya, nih kita pakai yang botol ini. Ini isinya nggak full ya. Kita tinggal udah pernah pakai dan sisa segini. Karena nanggung, kita pakai setengah-setengah. Jadi langsung habis. Setengah dan ini habis. Mantap. Gimana ya? Kita mulai aja ya. Ada rasa takutnya juga sih karena emang belum pernah nyobain nih, bisa pedas atau enggak. Dan lu tahu ini cabai dari mie ini tuh ada 2. Dan kita pakai dua-duanya guys. Kita pakai dua-duanya cabai.
Dan kita tambahin cabai. Ini gue gak yakin sebenarnya. Oke, daripada lu nunggu lama-lama, lu pasti penasaran kan? Kita mulai aja. Oh ya, BTW nih, gue mau kasih tahu juga, yang kalah tuh bakalan minum air hangat, dan yang menang bakal minum ini. Salah nih. Dan yang kalah minum air hangat nggak boleh mangap. Ya lu kalau udah minum air hangat nggak boleh mangap. Nggak boleh mangap, nggak boleh kayak gitu. Nggak boleh kayak gitu. Harus mingkem. Itu hukumannya. Mau nggak mau harus dijalanin. Suka harus dijalanin. Ya, pokoknya itu hukumannya. Daripada lama-lama, mending kita mulai aja. Sebelum kita makan, kita baca doa dulu. Kita mulai. Harus habis. Nggak boleh nggak habis. Oke, guys. Rasanya itu gurih, terus kayak emang pedesnya tuh pedes-pedes fishy gitu loh, kayak yang ada di ayam-ayam gitu. Kalian wajib coba, ini enak. Yang kalah, yang habis terakhir dia yang kalah ya guys. Kita nggak pakai waktu ya, tapi yang habis terakhir dia yang kalah. Pedasnya nampol guys, mantap. Kalian wajib coba, wajib coba. Mau nggak guys? Nih, gue suapin nih. Tadi kan kalian udah lihat challenge-nya kayak gimana, kita makan kayak gimana. Jadi di challenge kali ini tuh kita seri ada menang. Jadi intinya kita boleh minum ini dua-duanya, karena emang nggak ada yang kalah, nggak ada yang menang. Ya, jadi kita boleh minum ini dua-duanya. Oke? Apa nih? Berbox. Mantap. Keluar dong busanya guys, busanya keluar. Kebanyakan dikocok. Iya.
Jadinya keluar. Oke, sekarang kita minum. Kita minum dulu nih. Aus. Cheers. So, itu dia challenge dari kami. Kalau kalian suka, kalian bisa like, comment, and subscribe. Jangan lupa. Dan jangan lupa juga salahin loncengnya. Okay? Ya, klik loncengnya biar kalian dapat pemberitahuan apa aja yang video baru video terbaru dari kita. Ya, dari kita berdua nih, Oke. Kurang lebihnya mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.